Lamsogo haino hai khapani takhuk tei bukhuk song. Swrangchati TV nai tongnai joto khapani takhuk tei bukhuk song haino hai lamsogo ang DK Molsom phai sok phaijak oro haino hai Nita bazaro, Nita hatio ang phai sok phaikha lukurokni opinion nana bagwi lukurok reaction tamo, borok tamo sanai, abono tei bini borokni kha bisingni kok no ang ekri nana bagwi suchi bai haikhe butam suchi bai sikam bukno ekrek ma hai kheno borokni bwkhani kok no ekrek bagwi nang phai sok phaikha borok kusung kusung je CPM sorkar khlai phaimani tabuk hapang swlaikha, hapang phaikha kwtal BJP sorkar phaikha, 6 bosor phaikha, borok hapang kwtal phaimani yagulo tamo hamkrai mankha, sabo kwplai wngno, sabono vote rwkhe kwplai wngno, sabo swkang tuphan baji, chocolate baji, sabo swkang sokno, sabo khamtanno, abono tei mano lukurokni kha kokno ang kisa saimani bagwi chai tongnai borok tamo sa phaidi. Kokborok mana bwle? Manthaya do, je manmani chwrai sade do. Nwng to election saimana bwle na? Election vote. Bophoro ba? 24 tarik. 24 tarik de? 19 tarik sana bwle? 19 tarik de. 19 tarik si. Hai khai saliya. Hai, hai, sam. Hai de. 19 tarik vote rwna bwle? Boyas wngkha bwle. Ada, nwng vote rwna bwle? Vote ka tongkho. Kwmai khona bwle nini vote. Mana khai ba rwliya, mana khai ma khai ba. Nini vote card kwmai khona bwle na? Tongo. Tabuk to BJP sorkar bai hai khe ba Tipra Motha ek loge wngkha. Nwng sai de man, sai mano. Tipra Mothani candidate achuknai borom gwnangjwk Maharani Kriti Singh Devi Debbarma. He, bo kheno Tipra Mothani candidate. Ar BJP ni kheno Biplab Kumar Deb. Borok kwnwi, borok thansa wngkha. He, CPM ni kheno Narendra, tamo khomong, Birendra Reang, Narendra Reang na? Ar Congress ni kheno Ashish Kumar Saha. Ashish Kumar Saha. Borok kwnwi. CPM tei Congress. Borok kwnwi alliance wngkha. Alliance wngkha. Ar BJP bai Tipra Motha borok kwnwi alliance wngkha. Tabok ayang bo kwnwi, ayang bo kwnwi borok tabok juddo nanglainai. Nwng khe sabono chajak? Nwng khe sabono vote rwui nini bagwi kaham khlai phainai o kamini bagwi? Hamani ba ang ba bura borok ba sai samaya. Jedigi twlangmani jedigi thangnai hai si. Nwng sabono rwnai hinwi uansuk? Hai. Sabono rwnai uansuk? Sabono rwnai. BJP, Motha, Congress, CPIM? BJP, BJP kisa. BJP rwnai. Bura bata de man nwng? Mano? Mano. Acha. Nini bumung sadi khe? Nitya Hari Molsom. Nitya Hari Molsom. Nini kami, nini bazar ni bo Nitya Bazar, nini kami, nini bumung bo Nitya Hari. Nini kha, bra. Dong khe hambai, tei ang twrwk twrwk ang kok sana chai tongnai. Reang. Hamkala mimong la. Haino hai, chini yang chakrajwk achukjak tongo, bini khuk tei bwchwng khnalainai, bo sabono chajak, bini bwkhani kok chwng srai srai bini khuk tei chwng khnalaisinai, bo sabono vote rwnai taklai chongmari o. Molsom chong ni thaimo? Molsom chong. Oh, Molsom chong na? Kokborok tei ni thai? He. Themok che? Muthuram. Vote, vote pene wala ha, vote, vote. Oh. Tarik tini hoi, vote atike mo? He, hoi. Tarik hoi mukche? Hoi mingla. Atun ha BJP le Tipra Motha mun kangchang da. Ar Congress le CPIM mun kangchang da. BJP tung to ha candidate asunglom ha Maharani Kriti Singh Debbarma da. Kanungte BJP tung to, BJP tung to ha ai Biplab Kumar Deb. Motha tong to, Tipra Motha tong to ha Maharani Kriti Singh. Ar Congress tong to ha Ashish Kumar Deb, Saha, Ashish Kumar Saha, Congress tong to. Narendra, ai, Rajendra Reang, mami CPM tong to. Atra mo vote perang nino. Khom petika tikai. BJP, Congress, CPIM, Tipra Motha, atra mo vote perang nino. Number bing mar bai do. Nwng sabna vote nai? Packet. Ha? Jikun packet. BJP, Tipra Motha, CPM, Congress, atang pener. Jini nom. Imun, imun bak. Petaket. Iya. Ipi nokan petaket. Jini nom na pener. Tini jakmu, ni chim chi. Chiming. Chimaro. Chiming, chiming. Chimak chena. Buri bata ni man tamo. He. Taman mak che. Man mi. Nirming taimo? Kirming te. Singsiak bolso. Nirming tan nerbak na. Nirming tan nirming jeuta. Dacha. Chini takhuk okra chini yang dabo nwng tongo. Bono mang swngnai, bo sabono hamjak, bo sabono chajak, sabono hamjak, tabok bwskang election phai tongo Lok Sabha. Nwng le vote ni tarik de saiman? Samaya bwle. Saimaya. Samaya. Vote ni tarik saimaya. Samaya. Tini 1 tarik kakha. Tini takni mas ni o talni bisingo no 19 tarik o election wngnai. Do. Nwng le Tipra Motha de hamjak, BJP no da hamjak, CPIM no da hamjak, tei Congress no da hamjak, nwng sabno vote rwnai. Nini bagwi tamo kaham wngnai, nwng sabno vote rwkha hwnkhe nini bagwi kaham hamkrai phainai, tei nini o joto amchaini borokni bagwi. BJP o hamjago. BJP no hamjago. Tamoni bagwi nwng BJP no hamjak kisa sakani? Je tamoni bagwi hamjak? Je sanmani mao. Je sanmani mao. Nwng tam tam sankha, tam tam mankha? Mankha ble, nok rok, akrok. Nok mankha. Aige Bamfront sorkar, CPIM Bamfront sorkar 25 bosor je hapang tongphuru, aphuru le nwng tam tam mankha? Nok rok mao aphuru bo. Nok rok mankha, aphuru nok rok mankha. Mankha. Hwnkhe bono le nwng tangwi support khaiya, nwng tamo tangwi naisle, tabok BJP borok o, CPIM borok hwnkhe nwng bono. Je sorkar phaimani rokha ko. Nwng sabno rwnai tabuk to BJP bai Tipra Motha alliance wngkha, ek loge wngkha. BJP ni hwnkhe Biplab Kumar Deb candidate achuknai, MP swnamjaknai. Tai Tipra Motha ni hwnkhe Maharani Kriti Singh borom gwnangjwk. Nwng le confuse rok de tong, sabno vote rwnani. Borok to ek loge wngkha phiya ba. Sakha ble BJP rwnai ang le. BJP. BJP mane Maharani. Maharani Tipra Motha ta ba bobo tong hai de ba. Nini bumung khe? Rammani. Nwng bura bata rok mankha, maikho? Maikho. Maikho na? Maikho. Boyos khe hai ble. Nini kami khe bro? Boyos le Sukmohon. Nini kami bro? Sukmohon. Aro na na? Aro. Nwng tam rok khai tong? Ha? Tam rok khai tong? Hai tong ka, samo rok, erba rok kisa misa khlaio. Dong khe hambai, yongno. Sawi mankha aroni je Nitta Bazar ni lukurokni khani kok, BJP ni support bango. Khwnai mankha borokni kok tei chwng teibo twrwk twrwk chwng sani chwng kok tai chai tongnai. Kwthwng sine? Ha? Chanamo. Vote pene bal ha. Largam baila. Vote pene bal ha. Ei, kaimol mak jemu. Hingke nung te largam baila do, niki mol do nung rokol ha kaite. Bo kisa lachi jakha. Vote rwnai na bole nung bo? Na? Vote rwnai? Vote rwnai. Sabno vote rwnai? BJP. BJP bo. Tamoni bai BJP hamjakha? Joto omoni bagwi joto robota. Omo, sadi, sadi. Omo rong boro bo hwnkhe bo tei boro bo ba hamjak ta. Age CPIM Bamfront sorkar je 25 bosor je hapang tongphuru, aphuru le norokni bagwi kunu khlaiya de se? Khlaiya. Khlaiya. Ration card thasik kwrwi aphuru. Tabok je BJP hapang 6 bosor phaimani, nwng tam tam mankha? Nok mankha, ration card mankha, je nangmani. Ration card mankha? Age CPIM tongphuru le nwng ration card kwrwi de? Kwrwi, kwrwi. Kwrwi kho. Hwnkhe tabok to nwng saimano, BJP bai Tripura Motha. Tipra Motha alliance wngkha, ek loge wngkha, ek wngkha, na unity wngkha. Hwnkhe nwng vote rwnani bagwi nini confuse tong? Confuse kwrwi. BJP bo rokha kheno Tipra Motha o roma hai. Roma hai. Wngjakha ta? Hwnkhe nwng candidate achuknai nwng saide man candidate sabo achuk Tipra Mothani? Oro hwnkhe ba Biplab. Tipra Mothani si. Tipra Mothani. Maharani Kriti Singh Debbarma. Thik. Bo kheno Tipra Mothani candidate, mono MP swnamjaknai. Tai BJP ni kheno Biplab Kumar Deb. Kumar Deb. Hai bole? Haino, haino. Hwnkhe CPIM ni kheno Rajendra Reang. Reang. Tei Congress ni kheno Ashish Kumar Saha. Hai bole? Nwng khe borokno hamjakliya, chajakliya hai bole? Hamjakliya. Hwnkhe saiman khana bini khuk tei bo kisa bachi bo hamjakya phu. BJP bai Tipra Mothani chini bo hamjago, tei CPIM bai Congress ekdom bo hamjaya pho. Bini khuk twi srai srai saiman bo hai se hamjaya pho bo. Bo mungsa maya pho aige bo hapang tongphuru, CPIM hapang tongphuru bo kunu phan maya, kunu phano chini bagwi borokni bagwi sep manya bagwi ani bo hamjakya chwng. Khe chwng tei khoroknwi khoroktham ni bisingo chwng borokni khuk twi chwng khna lainai, nai tongdi. Khwnai mankha, aro nini Nitta Bazar ni lukurokni kok, borokni bwkhani kok sai mankha. Asa khaio aro o kami o, o Nitta Bazar o BJP no hai khe ba Tipra Motha no tuphan baji perinai, hai khe ba chocolate baji, borokni swkang soknai hinwi, tei borokno hom totom khe kham rok tanlaiwi mwsalaiwi, omo hai asa nugwi tongo tabok, tabuk swk jora borokni reaction kaham no mankha. Nwng le tamo phal? Omo khira phalmani. Khira phalo, nini de? Ani. Nini nijeni na? Nijeni. Paimani ya na bole na? Kheto de chas khai na? Kheto bo. Kheto bo. Nini kami khe boro? Aro Nitta Bazar o. Mung khe? Brojo Kishore Molsom. Nwng to saimano tabok, saima khana bole election. Date saiman, tarik saiman? 19 tarik din khamang. Ha? 19 tarik din khamang. 19 tarik. I mas ni o tal ni do. Ini 1 tarik kha. Tabuk to nwng saimano, joto no saiman khana. BJP bai Tipra Motha alliance wngmani ek wngmani ek ota do. Hwnkhe nwng vote rwnani bagwi nwng confuse de tong? Wngya aro o BJP bai Tripura Mothano pass wngnai. Tipra Motha. Tipra Motha bai BJP pass wngnai. Wngnai. BJP ni candidate le sai de man? Biplab Kumar Deb. Oh, hwnkhe Tipra Motha ni khe? Amo yang Kirti Singh Debbarma. Kirti Singh Debbarma. Maharani Kirti Singh Debbarma. Hwnkhe Congress ni sai de man? Congress ni bang khamang? Ashish Kumar Saha. Ashish Kumar Saha. Tei CPM ni khe? CPM ni obo siliya. Rajendra Reang. Hai ble? Rajendra Reang. Aswk khel khaliya. Rajendra Reang bai Ashish Kumar Saha, borok bo ek. Tei Biplab Kumar bai Maharani Kirti Singh, borok bo ek. Nwng le o borok ni je vote aswk mani bo, nwng le borok ni oro thangkhe hamnai, tei borok ni oro thangkhe borok jaga hamnai. Ang ba age phase Tripura Motha se bwle ang ba. Tipra Motha. Tipra Motha phaina swkang tei BJP phaina swkang ole nwng age CPM de khlai na Congress de khlai? Age de. Age ba CPM khlai. CPM khlai. CPM hapang tongphuru 25 bosor je Bamfront sorkar je hapang tongphuru nwng tam tam se ma langkha? Mungsa maya. Mungsa maya. 6 bosor tabok kai tongkha. BJP hapang phaimani tam tam mankha o? Tabok se mungsa maya kho. BJP maya kho. Gristi khaiwo ang. Gristi khai tongo. Nwng CPM hapang tongphuru maya, tabok BJP hapang phaiphuru maya. Maya. Hwnkhe nwng tabok le nwng sabno vote rwnai sakha de? Haiphano Tripura Motha no rwnai chwng. Tipra Motha rwnai. Tipra Motha no rwkha hwnkhe nini bagwi hamkrai de phaino tei lukurokni bagwi? Obo to saimaya. Saimaliya. Chwng ba bubagrani se rwkhlai wngkhe ba. Bura bata tama? Bura bata maya ang. Oro omo kheto tei chalogo. Mayo. Maya khona bura bata. Boyes ni kho tama? Boyes wngla haphano oro mai chalogo ang. Hwnkhe khera bwswk nini abo kg? Khera omo 30 taka, omo 20 taka. 30 taka. Nini loge song to tongkho? Kwrwi. Thik kha. Nini bura aika tongkho nomle na? Do, hwnkhe hambai, loge rwmani phaldi kho. Khwnai mankha. Chini dadu bai malai phikha. Nwng le tamo khai? Ba dukan rogo khai tong ta. Dukan dibo? Cha dukan dibo? Cha siming de? Cha siming, kubai bai cha umo. Nwng vote ni tarik de saiman, election ni vote? Vote tarik de saiman? Vote ni tarik le ang khnaya kho ble. Khnaya kho? Bophoro wngnai. Tak le wngnai hi kaisa siu ta. Tarik 14 tarik de. 19 tarik. 19 tarik. 19 tarik do. Nwng sabno rwnai? Nwng sabno rwkha hwnkhe nini bagwi kaham phainai, nini bagwi hamkrai phainai, tei joto amchaini o nini elakani bagwi kaham hamkrai phainai. Nwng le sabno chajak? Chini Tipra Motha, BJP, CPIM, Congress. Ekoi se ble. Ekoi de. Tipra Motha bai omo ba BJP. BJP. Borok to ek loge wngkha. Ek loge. Tei CPM bai Congress, borok bo ek loge wngkha. Nwng sabno rwnai? Tak jora ba chini bortoman sorkar no rwnai kho. BJP. Tamni bagwi BJP rwnai? Chini bagwi kwbangma rwnai hi gose nai gwnang ba. Tam tam rwnai hi gose? Chini bukung barani bang, kungthai barani bangwi rwani kwbangma chini raida no rwnai hi sanai gwnang. Hwnkhe chini Tripura no bo khomota rwnai hinwi tongo. Haini bangwi rwnai hai ta. Nono sabo rinai hinwi saphai, Biplab Kumar de phaiwi saphai na kubuni leader de phai? Amo hai net rogo nugwi sabo. Net rogo. Net ro nugwi nwng bisas khai khai de? Ha? Net to chini neta rok tongo. Khna di, net to kubui bangmano, dalar bangmano do. Nono to Biplab Kumar phai saphaiya kho. Saphaiya kho. Hwnkhe tabuk to nwng net ro nugwi sai tongkha hwnkhe. Bo dalar phangmano, kubui bangmano. Net ro to tabuk ang nono nwng tabuk kaslwi chumjak de chumjak ya? Chumjak ya. Ang nono net bai ang nono kamchwlwi chumjak khe nono khlai rwmano. Thik de kok? Aboni bagwi no nono sabo saphai, nono omo hai rwnai. Nono nini kanchlwi kwrwi, nono kanchlwi riphainai. Nini gamsa kanjak, nwng gamsa kanna nangya. Nwng suit se kanna nangsani, nwng ano vote rwkha hwnkhe. Nini juta kwrwi, nono ang boot juta thui rwnai. Nini tupi kwrwi, nini bokhorokni tupi ano tupi thui rwnai. Omo hai kok saphai ba saphaiya. Hwnkhe nono sabo saphaisa? Net ro nugo. Nugo, aswk kha. Hwnkhe nwng net ro nukha, chajak kha, hamjak kha, nwng BJP vote rwsnai hai ble. Age khe nwng tamni bagwi maya, nwng BJP hapang phaiya phuru, sorkar phaiya phuru, CPM sorkar tong phuru, nwng tam tam mankha saka di? CPM tong phuru ba huk ni maichwlwi rok rwkha. Maichwlwi rwkha? Maichwlwi ribo? Maichwlwi tamo khai? Maichwlwi no ba kaio ko hugo. Mai kaio? Chara khaio mai kaikha? Hwnkhe nukhung da hamkha? Nukhung ba tak bo tak si chole mani hai tongo. Ha? Tabok se chole bo, borok bo bangkuk kha tabok. Hwnkhe tak hukhung, nukhung hukhung khai yaphasi chwng ba mai no ba cham ma chao. Thwgwi, thwgwi wngya ta. Mai rok ba chorya. Nwng cha dogan no karwi nwng tamo samung khai tai? Cha dogano khaiwi mungsa khaliya, cha phalo aswk ka khok bakhai phalo cha kapsa. Hwnkhe nwng nero nukha, nwng BJP no hamjakha, nwng BJP no vote rwsnai hai ble? Hwnkhe do hwnkhe aswk jatwi no, ha? Sadi, tamo samung. Chini bubagra bo 6 mas jora chwngno naisengradi hinwi tongjak. 6 mas? 6 mas jora naisengwi mungsa mai hwnkhe nwng tamo khainai? Hai hai tongsinai ko. Hai tongsinai? Kubuni party thangnai? Kubuni party thangnai, alka party thangnai da? Bo party o thangnai? Congress, CPM? Congress o tongsinai. Congress tongsinai? Hai ble? Do hwnkhe hambai, hwnkhe bini khuk tei khwnai mankha na. Ang puitu chaphu, ang nero nukha, ang nero nugo, nero salaimani khwnaphu, BJP rok, Tiprasa rokno, tongkosong lukurokno, omo hai rinai je nukhung nangmani, je kami o je nangmani rasta rinai, mairung rinai, rang rinai, mobile rinai, twi rinai, kwbangma omo hai samani tongo hwnwi khwnawi bo BJP no hamjago. Phiyaba kwbwi de, tatal de, norok nai tongdi, swrang chadi, hambai.